Tanto Duana y SIAD ta dos departamento cu ta curason di henter e aparato gubernamental. Esaki ta dos joya cu ta crea 95% di entrada pa gobierno di Aruba. P'esey ta importante pa tur dos departamentonan haya e atencion necesario, mas lihe cu ta posibel. Minister Bermudez a haya un situacion basta delicado na SIAD, di un total di 2 biyon riba caya. Lo bisa un placanan cu mester wordo cobra a base di aanslagennan poni caba cu ta mas cu 2 biyon florin cu ta sta riba caya. Tin un otro inventario di bezwaarschriften cu ta mas cu 20 mil bezwaarschriften cu mester wordo procesa. Tin un otro inventario di naheffingsaanslagen cu e sistema te awe no por procesa pasobra temponan ya nan no a incluye den sistema, dus nan mester wordo traha manual, dus den dje tambe tin un retraso grandi. Y ademas mi tin un retraso den e procesamento di aangiftesnan, di mas cu 100.000 aangiftes cu mi tin cu ainda mester wordo procesa den e sistema. Anto esey ta un tiki, awor aki un tiki fastioso door mi no bisa caba e sistema ta wordo upgrade ultimo 2 aña aki cu esey a crece, a trece e tardanza ey. Pero e inventario di placanan cu mester wordo recupera, esey naturalmente ta hopi serio y basicamente e ta mitad di bo debe nacional. Minister Bermudez a reuni cu diferente experto y a bin cu un solucion pa e 2 biyon cu ta pega riba caya pa basta tempo. A decidi cu ban, en todo caso, elimina e cero ey di cobranza ey. Sea e ta recuperabel, e ta realistico, si of no, pero ban eliminele. Pasobra tanto tempo cu mi no elimine, mi organisacion no por traha riba otro aspectonan cu tambe ta importante, por ehempel, supervisa, controla, auditoria y cierto momento tambe, dus pa fomenta e cumplimiento cu e leynan cu nan mester ehecuta. Anto, p'esey pa mi ta prioridad number 1 di aña aki cu nos ta, y nos ta bezig ainda porque proyecto, den sentido con tambe, equipele cu persona y cu sistemanan, pero pa cuminsa en todo caso mas lihe posibel den 2005 cu eliminacion di e cobranza grandi atrasa. Den vista di e mandatario Duana y SIAD mester por yega pa ta un departamento cu ta traha den presente y no ta keda traha den pasado entre 7 pa 8 aña atras.